Can you believe this, ladies and gentlemen? 45 minutes is gone and Ghana is still leading by 3 goals to nil and the Japanese are doing well, especially the Marcus Blasana, Martin Kusepin Aburu Chaka Abutingana, Osman Busagege, and Charles Ablakumanyokao. Nti a va a yi ti ku wum commentary ŋɔ maa va ka a wumdi maa eh, ka ti yaa yɛn zaŋ movie yɛli gbahira bee Tollywood industry yɛli gbahira n-zaŋ ti a na. KFTV zuɣu review vaa. Ti be niŋ gbaliŋ Salimani mini Abɔri Mahim tɛha ŋuni n-ʒi n right hand side ŋɔ bɛ daa niŋ bɛ daa zali competition m ma m ma m ma ka di zaya ni bɛ ŋmaami li ka di wuligi gili sokam zaa mi li ka ti daa ʒini n-zaŋ bɛ poster nima pa ka chɔhi chɔhi poster maa mistakes shɛŋa din be di puuni. Dadaadaho ka Salman daa kana ti defend o dini maa. Yɛlimaŋli wuna m ba piri ŋɔ ti daa bi baŋ din kpe o suhu ni ka o zaɣisi hali ka ŋmaai video yɛli ni o bee n-kana ka ti balim o n-gbani o duna zuɣu m-balim o hali ka o ti kana. A mi fans maa n-daa yɛl o ni o di kana bee din ŋuna a chaɣ ti chɛ li ti o. Amarhabi. Ti ku kpɛm na. Inshallah salo pam miya a bɔri mahim a bɔri mahim a bɔri mahim bɛ zuŋɔ a bɔri mahim ka a zaŋ ʒi kpe bee Bashiru Tambiɛɣu bee bo ka a zaŋ ʒi kpe ti duu ŋɔ ni? Amaa n na bi gbaagi a question maa. Zuŋɔ a bɔri mahim ka a zaŋ kpɛna review vaa ŋɔ ni bee Bashiru Tambiɛɣu ka a zaŋ kpɛna kpe ti duu ŋɔ ni bee bo ka a zaŋ kpɛna dini ka a zaŋ kpɛna duu ŋɔ ni? Bashir Tambiɛɣu maa like ŋun yuli m-bala? Salo zaa sokam gbubimi ni a yuli m-bala No, salo zaa bi gbubi li. Salo din nyɛ salo zaa ni gbubi shɛli nyɛla Abɔrɔmaŋ ka salo zaa gbubi because so yuli m-booni Abɔrɔmaŋ. Yes, Abɔrɔmaŋ maa beni ka Tambiɛɣu maa gba lahi beni. Tambiɛɣu so na ʒini boli ma li. No, niriba pam booni No, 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 so na ʒini boli ma. Man na ʒini wum ka so boli ma li. Salman ni daa ʒini kpe o daa boli a la. To a yɛn yɛli to ŋun ŋuna a yɛn yɛli ni ŋuni boli ma la a ni tooi yɛli la domi ti ni be biɛhigu puuni sokam mali ni o hankali ni saɣi so shɛm. So ŋun ni tooi boli la ka di nyɛ o hankali bi saɣi so. Ka di nyɛla bilim hankali bee o kali alaafee? Jɛrilim jɛrilim because ŋun mali hankali bee ŋun diri saɣim ka piɛbiri ʒiɛri a ku bo so yi pa shɛli o ni bɔri li. La. Okay. So Bashiru Tambiɛɣu maa bi bɔri li? No, ka n yuli m-bala. Di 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 booniya ma di. Bɛ zuɣu ka a jɛra? Bɛ zuɣu ka a jɛra? Ma ka n yuli m-bala. So a tooi kɔriti Tambiɛɣu maa ʒɛri a maŋ a films puuni bee a bi kɔriti ʒɛra? Man na ʒini kɔri Tambiɛɣu ʒɛri films puuni. N biɛhigu puuni wula n-nyɛ Tambiɛɣu? Tambiɛɣu? A yi bɔhiri VAR question ŋɔ n tahi red card. Eh no, VAR yi bɔhi question ni tuna bɔhi. No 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 no. No, ni tooi bɔha. Because a yi ni tam biɛɣu, ni bi mi tam biɛɣu maa. So yi bi mi tam biɛɣu maa di tu ni n bɔha bɔ ka bɔ n-nyɛ Bashir tam biɛɣu. Nyin din kuli nyɛmi yaa, m bi yusiri tam biɛɣu, a VAR gba ni bɔhi red card. Don ŋɔ ye. Eh, bia maa timiya maa red card maa. Ayaya, a ye maybe a red card shɛli a ni tiri ba don ŋɔ anyhow ka a tiri li ŋɔ. No no no. Di ku be koli ŋɔ maa. No ka dina ku be dimbɔŋɔ maa. Okay. So eh, mami review va bɛ bi bɔhiri ba question yiriŋ yiriŋ so a bɔhiri ba question ti ni taai red card. Man problem maa Yeah. ma ti ʒi chaŋ ma ti yɛn yɛli tab yɛltɔɣa tiri taba Yeah. understand especially ti Okay. yɛn yɛlimi ti ban wumda Okay. hankali nima Okay. di zuɣu like ka jɛra n lihiri ti maa Yeah. hankali nim n nyɛba so a yi yɛli yɛltɔɣa ka bɔhigu yina di puuni a ni tooi zaŋ bɔhima bɔhigu mi gba yina puuni gba ni tooi A tooi zaŋ bɔhima. Di ka di ka bo zuɣu Mhm. right ka a yɛli maa. Mhm. Okay, tambiɛɣu maa ŋuna ti na n-che din baɣili because ka dini n-dii niŋ wula n-ʒili ti. Yes. I poster maa, m ma maa poster maa, Yeah. dini n-niŋ wula dini n-ʒili ti. And ti mi daa gbahila binyɛri shɛŋa ka boli a ni a kana ti defend li. But n problem dina nyɛ first ni na bɔrimi ni a yɛli ti dalili shɛli zuɣu din daa chɛ ka a yɛli ni a bee kana. Okay, din ka Fans n daa yaa ni a di kana, nyini n decide ni a bee kana. Why? Okay. In the first time like kaman maybe ni ʒini ŋɔ n na kuli puhila program ŋɔ viɛnyɛliŋga. Okay. Na a viewers. Okay. Ban lihiri li. Ka puhi m maŋmaŋ viewers ban gba doli ma. Okay. Because like fans maa n-nyɛ ba. Yeah. I understand o. Ti daa wumla yɛltɔɣa maa ka di bi niŋ. Okay. So din bi niŋ maa ka ti Di niŋ zani. dini. Eh? Di luɣi dini daa bi niŋ. A ni daa zaŋ zuɣu susu kana ka o ti ʒini kpe yɛri yɛltɔɣa shɛli, o yɛltɔɣa maa zaa daa bi niŋ. No, ma ka n zuŋɔ ŋun ho. Man Eh. kɔŋko n ʒini yɛli poster ŋɔ yɛltɔɣa. N zuŋɔ ŋun daa kama ti defend o poster, Salima ŋun daa kama ti defend o poster. A nyɛ bo? Yes. Ka n yɛli ya o defend o dini, so nyɛ man gba zaa kamina ti defend. So ka o yɛltɔɣa ŋɔ. So fine, hali din pa o yɛltɔɣa, Okay. but a ni daa ʒini kaman n ku ŋmaai n ku ŋmaai ti poster nim maa. Yeah. Kaman zaɣila poster ŋɔ di bi niŋ. Yeah. Ŋun bɔŋɔ poster maa bi niŋ. Okay. Ŋun bɔŋɔ poster maa bi niŋ. Yeah. Ka m mi lihi biɛhigu puuni ti ni na ʒi season shɛli kaman yiya ŋɔ. A ni na ku yɛn pii best poster. Yeah. A bɔri man poster din nyɛ best. Okay, bɛ mi kirili best poster. Ah, an lihi an lihi maa nyɛ di best maa. No, man bi man lee bi nyɛ di best ŋɔ ka criticize li maa. Na ku tooi criticize la. Chɛ ka n yɛli a binshɛɣu, man bi nyɛ best maa dini. Because binshɛɣu binshɛɣu din niŋ best. Okay, to yɛlim ma. Kaman What best shows? maa ya, eh? No, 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 no. Like poster maa man malila attractive. In which way? Nyini n-nyɛli laa maa. No, ka man A ʒi kom maa ni maa bee? No, ka ka wuhi ma ti na ku be Dagbaŋ ŋɔ. Eh. Kaman in the first place ŋun poster na mi ku bela ka di ni tooi yina ka attract niriba ka pa ni. No, the poster is different ka lee niŋ bad. Laa ka n yɛra ŋɔ. The badness maa dini n-nyɛ din sani kaman. So yɛlim ma, yɛlim ma what is the good about the poster? N ŋɔya in the Tell first me, place. yeah. Understand o. Kaman a na ʒi n-nya ka movie poster Dagbaŋ ŋɔ ka so ku ʒi kaman maybe teeku ni Yeah. ka di to nyɛ sunsuuni Eh. understand ka ŋmaai poster. Di bi make-ri li Di make-ri li good. Bo zuɣu because because yeah. Binshɛɣu din bi niŋ din bi niŋ common because like a bi kaman poster din bi niŋ common because poster nim ŋmani taba but din bi ŋmani di kpee. No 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 not not common maa niŋ na so n to why ka a daa bi du tii tia n ti ziligi a maŋ bahi na ŋ-ŋɔ ka duuni dulim. Ba ka zɔŋ nya. Thank you. Nyɛbigi n-nya ka a be kom maa n bɔhi bɔri kom. No, up to ka nyɛ o maa. Ba ninsal nim gba be kom ni. Ninsal ba nima? Ninsal gba be kom ni. Ninsal na jin be kom ni. Ah, ba kpatoonsi be kom ni. No, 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 bɛ bi be kom ni. A daani be kom ni. Bɛ ka kom ni, bɛ tumdila kom tuma. Yes, o ni be o ni tumdi kom tuma, kom ni ka o be. Okay, fine. Because hali ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, m pa shɛli a chaŋ kuligi ni, kuli shɛli ti ni daa be, a daani be kom maa puuni. N ŋɔya, Man ninsal ni n-nyɛ ba gba. n ŋɔya, n ŋɔya, a yi ʒi kom ni, look at the content of your story, like the title of a movie maa. Problem shɛli M ma, problem shɛli wumo, ti karim ni ti wumo, post a zuɣu, problem shɛli wumo, m ma, m ma. A nyɛ bo? So di concept maa bi taali with a ni chaŋ ti ʒi kom maa ni ni marafa nim maa. A nyɛ bo? So boli wuhiri ni good poster n nyɛli. Tell me, sha do not explain. You see, n Yeah. waya, kaman film maa puuni. Yeah. Understand? Yeah. Ka kula film maa puuni. Okay. Man suhu ku yiɣisi kom yɛn dɔni. A suhu ku yiɣisi Man kom suhu yɛn ku dɔni. yiɣisi kom ni, man suhu ku yiɣisi ni ku za luɣ shɛli shee. Mɔɣili n-yɛn dɔni bee kom? Kom ku yɛn kpaami bahina wuu. Kom yɛn kpaai bahina chana. Yes. Man suhu ku yiɣisi sinima puuni laa yɛn nyɛli. So that means a chanimi ka ʒiri mɔɣa film maa puuni. Man ni like a, Like man yɛla mi a. So therefore, Ah, man yɛla wherever mi a. ka so No, no. gbaɣisa, kom Man yɛn yɛla dɔni. mi a, man suhu ku yiɣisi sinima puuni shee kom luna tiŋgbani ni. So Okay. definitely di tumdi kaman like poster maa taali with man suhuyiɣisili. Di taali with nyin Man suhuyiɣisili, suhuyiɣisili. but not the mother. Ai, ma- Ma ma- ma ma maa mi ka yi mali ŋmaari story maa Ah. ka nyini a bi nya ka ma- a bi suhuyiɣisili. nya ma maa di puuni. Man nyɛla paɣa so ni beni, Ka lala be ya? paɣa maa mi it could be a girlfriend n-nyɛ o. No. A bi nya o- A a sister bi- n-nyɛ o. a bi nya o ka o zaa ni o ninkurili ŋmani ma ma paɣa kpɛma so. No, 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 ka ma paɣa kpɛm. Ma paɣa kpɛm. Wai, wai, no, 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 no. Ma paɣa kpɛm. Yeah, ka ma paɣa No, no, kpɛm. ma paɣa kpɛm. No, no, no. O nyɛla, o nyɛla, o nyɛla paɣa so, o nyɛla paɣa so Don ŋuna bi bɔri ya ma. O nyɛla paɣa so Because- tin ni na ni tooi laɣi. A na ku tooi laɣi o. Tin tooi. A ku tooi laɣi ma. Dini, naa zo doo ka zaɣa No, no, bila. no, doo ma zaɣa bila. A ku tooi laɣi ma. O na ku bɛ zaza. So ayo to ande. So let me tell you what. To aya yɛ shɔn. To din nyɛ sinima puuni. N ŋɔ buɣum di pun diya. Understand? Because man nyini yɛ ma shɛm. So film maa puuni nyini ku try ka ku yɛ ka boli ma. Kaman maa ku ŋmɛri na ka ti boli ma. Kom yi bi diya. To ama buɣum ni diya. So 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 therefore so yi ku boli a ma yuli film maa puuni a a charge Yes, mi. maa mi yɛtɔɣa ka ti yɛli ti paai ka m ma yuli ya because a naan tooi laɣim ma. And so din nyɛ sinii maa puuni a pili ma ma. N the, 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 the woman in the poster maa is eh. not your mother. La kan yɛra ma. Eh? Ka bozo o bi ŋmani ma maa bee? Like ya. O bi ŋmani ma maa bee? Wumma wumma o to leg wumma o to leg a girlfriend. Mm-hmm. O to nyɛ a tuzo paɣa. Mm-hmm. A nyɛ bo? Uh-huh. Yes. O pam tuzo paɣa. To simple ma n bala. A ma n bala. Ma maa n bala. So what shows that Amambala in the poster? What shows? What is the communication? Maa mi binyɛra dirila fiila ka ti yɛli yaa the pictures are meant to tell stories. A nyɛ bo? So you, you don't just do a poster ka pii nyin so yubu tili n chaŋ mi ti ʒini tirata zuɣu ka ŋmaai n chaŋ ti ʒini mɔɣili zuɣu ka ŋmaagi You must tell a story with the, with the poster. Like, kama a ʒiya ŋɔ. A nyɛ bo. Kama a ʒiya ŋɔ. Yeah. Nyin di ku tooi zani kpe ka dee bɔhi ti ni kama ti ni karima ti ni salima zaŋ taai. Ni tooi bee? No, no, a ku tooi yɛli ti la. N bee na karimi salima maa ti ma. No, no, a ku N tooi yɛli yɛli ti ya. la. A yɛ a N yɛli yɛli shɛm ya. bɔ ka ti ni yɛra ŋɔ. N yɛli ya. Nyin di ku tooi ʒini kpe ka di yɛli ti a kama ti ni karima ti film because film like ne yɛ shɛm maa. No, not in the movie. Poster maa ni ka n yɛla maa. Ah, no, no, no. Ma poster maa n kari film maa. N yɛla eh, ayi, ayi, ayi. No, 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 no. Explain the mother to me. Yes, dan kan yɛla maa. N baŋ na ma n bala because man lihiri o la a girlfriend. Eh, ko kan mi ti yɛla ya. Ya kan girl ba, ya ma. Kan yɛla ya poster maa ni bole show yiri kama a ma n bala. What shows? Poster maa n wuhi. Wula ka di wuhi? Ama din ka a lihiri maa. N lihiri li mi bɛ di bi yɛli ma ma. So an lihiri ma maa min bɛ di puuni maa. Eh so kan yɛla ni bɛ di puuni ŋɔ an bɔhima so to ma n bala. Okay. Eh so din ka daɣari. Fine. Nyin yɛli ni a ma n bala bɛ daa zaa gbubi mi ni ka a ma n bala. Eh daa zaa ku tooi gbubi la. Din niŋ vihigu a baabu chaŋli ni o zaa sa ni bi bi mi a mi ŋun zaya maa a binshɛɣu din bala. Nyini yɛli lala ka ba ayi ayi. No nyini yɛli lala. I do my research ka bi yɛli ma la. No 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 no. A nyɛ nimaani o. So pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ eh yi zaya ni a ma n bala. Hmm? To bo ka a bɔri kom ni with la marafa dibaata maa zaa. Ahmad din kan yɛla maa. Understand ya? Okay. You see, Okay, kom waa yɛlɛ ni whenever whenever ka so niŋ a kom dɔndimi. So marafa ŋɔ. A yɛn bɔhi shɛm maa. Like the ka dina ba ni kɔn yɛla simple shɛm nyɛla kama like bin dɔɣi ma n nyɛla bia. Okay. Understand ya? Yeah. Like ka ti diɛmda. Okay. Kaman eh eh kaman bihi ni ku diɛmda. Yeah. Kaman like irin like kaman biɛɣu bɛ bɛ kaman silo laasabu maa kaman yuŋ bihi ni ku diɛmda kaman silo maa. Yeah. Like ti diɛmmi so ka so bɔri n shee kaman guui chaŋ ti sɔɣi lariga ni. Okay. Understand ya? Kaman yi ku guui chaŋ ti kpe lariga na so ku guui kpe ka yi ka yi luɣ shɛli polo. Ka yi luɣ shɛli polo. Yes. Different world. Different world. Different world. Different world. Okay. Understand ya? So ka ti lee labina Yeah. ka mali kɔbiri. So sinii maa alizin nim kpuɣi ma. Okay. I understand ya. Yeah. So alizin nim maa ni kpuɣi ma because man like man ni kpe ka yi different location man ni yila kom ni o. Okay. I understand ya. A cha ti Man ni ku kpe like man ni kaman yi ku guui Yeah. n kpe luɣu shɛli polo man kpe mi yi like ka ni be luɣu shɛli polo zaa ka di nyɛ kom ni. Okay. I understand yɛra shɛm. Yeah. So yaa like ni ti yɛn labina n zooi ka mali Okay. kɔbiri. Understand ya? Yeah. So di try paɣa so bia alizin ni kpuɣi. Alizin ni kpuɣi ti be kom ni. So does the water shows in the movie like Yes. an be kom maa Ni ni be kom maa, yeah. living in the water. Di ka problem. No, an be kom maa ni live life shɛli. Eh, does it show in the film? Di di be film maa ni. Di ka di lee be be film ka di waya wula. So ka ku be kom ni n live life Yes, di ka problem. in the water. Yes. Di be film maa Di ni. beni. Ti ni bɔha o. Bɔhim maa ayi mari ka problem shɛli. Di be kom maa Di ni. beni. Okay, fine. Ni o ni be kom maa ni maa ka gbubi marafa nim maa. Marafa ŋɔ ŋuni o na bi tiri hujja. Alizinnim ni kpuɣi o chaŋ ti be kom ni shɛm kuna kom ŋɔ ka o na ku definiri maa. A nya? So ti na nya kom maa the reason why o ni ʒi kom maa zuɣu alizinnim zaŋ o kpe din ni. So let's come to the guns. Lala kuyili marafa nim maa, gbubi jɛyi maa. A yi ŋmɛ li once shee a su li pɔi ka naan lan ŋmɛ. A nya ya? So ŋɔ a yi zaŋ li chaŋ tɔbu ni bɛ yɛn ku a di bi tooi. No, bɛ ku tooi ku a lala. Ka o zaŋ li nyaɣi, ka o nyaɣi li dibaata. Bɔbɔ o yi su ka ŋmɛ one, shee o nyaɣi ki dibaata maa zaasa n-zaŋ sɔŋ, a mi o zaŋ sɔŋ kom maa ni, I don't know, ka naan su, ka naan labi su. No, because di bi suri nu yini. So n yɛli ma binshɛɣu. Chɛ ka n kana. No, chɛ n yɛli ma binshɛɣu. Bɛ bi suri, di bi suri nu yini. Shee o nyaɣi ki di zaa sɔŋ, sɔŋ kom maa ni. Aya, o ni nyɛ kom ni bia la zuɣu, marafa maa di bee kom kom bee n-disturb li after ka o lahi kpuɣi o binyɛra n-lahi ŋmɛra. A mi a tooi mali kahigibu shɛli zaŋ ti ti zaŋ chaŋ lala marafa dibaata maa ni a ni tooi suri ti maɣim maa shɛm ŋmɛra because dini ka a use So as yaa, your weapon. like kaman a bi tɛhi ni And how do you use it? a bi tɛhi ni Dagbaŋ kurili ha. Like lala marafa nim maa ka bɛ daa mali chani tɔbu ni. Dina yes. Yeah, so lala marafa nima din mali a ni ni tooi gbubi li shɛm ka kpahiri du shɛm zaa ka ŋmɛri li ka di pa ni kaman bɛ be ka ku ŋmɛri li kali. Ka di nyɛla a bi lan sura. A bi lan sura, a ku ŋmɛri li mi kali kaman ti yaannim kali. N na bi understand ka di nyɛla a yɛn sun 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 li mi ka di ŋmɛri bee. A ni lihiri marafa shɛli kaman ti Dagbaŋ marafa din niŋ powerful n-dari silimiinsi ni mali binshɛɣu. So kali bini ka a lihiri maa. So Ni gbubi shɛli bɛ post a zuɣu kali bini ka a lihiri maa. So din bi diɛmda. Ya ti mi ni kali bini n-nyɛli. Understand yo? Bɛ kali bini n-nyɛli ka di mi wuhiri ti bee ti ni yɛri shɛm. Di nyɛla a yi su waa n-ŋme gbim. A ku to Shɛli lan labi su. Yes, so di beni ka di mali din suri waan waan ŋmɛrili luɣ shɛli polo ka mali din ŋmɛrili dobili shɛli polo ka di pa ni tim ka a lee su. Ka di mali a ni tooi su li shɛm. A ni tooi su li from Amaa ka luɣ shɛli polo. spirit. Di yi ti niŋ yes. Ka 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 eh spirit ka. Yes, kaman di ku nyɛ kaman ni pa za soli ŋɔ yɛn ŋmɛrila kali kuwa. So bɛ tɛri ni kali kuwa a bi lee su a bi lee suri ti maɣim a pa ku kpahiri di yɛn chanimi. So kali ti ni Dagbamba ti ni mali li mi ka di nyɛ kali. Okay, so So yeah, like film maa puuni n so yi ku yiɣisi kaman ŋmɛri ti ŋmɛ kali n ŋmɛrimi chana m bi lee ŋmɛ n zani. Okay. Ɛhɛ so di beni. Okay. So yeah, right now, right now, ŋun ka like how do you use it? Kama ŋun ka a mali guidira, a guidirila a maŋ bee a ma bee kama ŋun zuɣu ka a nyaɣi nyaɣi la a marafa nim maa? Yes, in short, like maa mi a biɛhigu puuni kamani ti ni ʒiya ŋɔ like kamani ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ. Okay. Poster niŋbu eh kamani poster niŋbu. Poster nyɛla traffic. Okay. I understand you. Yeah. Traffic maa it means that like a yi bari a yi duhiri loori kanna bee a yi bari moto kanna. Okay. Bee n-dee doli palli n-ti paai traffic ka di niŋ red di sari wahu ni a zani maa. Di yi ti nyo green maa di wahim ni a chana. I mean understand. Okay. So always like man poster maa nyɛla traffic. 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 N voori nyin ninsali so ŋun yɛn gari. Okay. Kamani n ni zali m baana maa Pikona Gardens. Yeah. Di zami ti kamani nyin dee n-nyɛli poster maa voori a mi ni a kana ti nya the kind of message shɛli man ni yɛn deliver with movie maa puuni zaŋ ti a. Man ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli sinii ŋɔ puuni ni a gbaai maa. N poster maa gbaari a mi zali ni di voogi a miri na. So a yɛltɔɣa ŋɔ wuhiri ti mi ni kaman like yaa a nyaɣila marafa nim maa ka ʒi kom maa just ni di gbaai so ka o Yes, yeah, ka, ma, yes. Ma, But the poster doesn't tell the story. Nyɛ shɛli nyin kana sinii maa puuni ti nya man ni kana yɛltɔɣa shɛli ŋɔ man ni yɛla yɛltɔɣa man yɛra ka yɛma niŋla traffic. Okay. Understand traffic maa wuran kaman n poster maa voora mi din nyɛla power n yɛn voogi a kpɛna. Okay. Eh n ti na nya binshɛɣu din be man niŋgbuna puuni. So what about bi kana ka ti bi nya lala bini? N ti bi nya bimbo. Binshɛɣu n kani ka a yɛn kpɛna ka bi nyɛli. Binshɛɣu n kani. Binshɛɣu n kani ka a yɛn In the kpɛna. poster. Ti ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa with ti interviews nim puuni mini ti radio nim puuni ni ti TV nim puuni kamani ka a ti ʒe a shɛm. Okay. Binshɛɣu n kani ka ti mini a yɛn yɛli ka a kana ti ni movie maa puuni ka bi nyɛli. Ka yi n yaha n-nyɛ ti ti ni mi bi niŋdi jɛrilim ka a dɛs maa ni ka a ti ʒina sani niŋ jɛrilim ka yi maa. Chɛ ka n yɛli a binshɛɣu. Ai. So a daa ti sa yuli Salman movie maa. Yes. O daa kana ti defend o poster maa O ka ti poster. yɛl o ni ti ni chaŋ ti ti ni doli na ti yuli film maa. Yes. N yɛn nya o ni yɛri binyɛr shɛŋa maa di be film maa ni. So yi ti chaŋ ka Ti ni daa chaŋ yaa, ti ni chaŋ ti yuli film maa. Yaa yɛtɔɣanim maa, di bi taali. So ŋun dini Ka ti sa ʒini kpe ŋ-ŋɔ yɛli di yɛtɔɣa. Yes, ŋun ŋuni Ka n yaa. yɛli yaa, yaa n yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa, hmm? Di chaɣ ti chaŋ ka di gba zaa ti nyɛ lala. Eh, an mali shɛli na yɛli. Because o daa defend la poster maa very well. O daa Kamani a ni ʒi kpɛŋ ŋɔ, Wumma. O daa bi defend li. Poster maa, he defended it very well. N-ŋɔya. Wumma, kamani a ku defend la. A gba fom ka wum gba ni Wumma, a ni defend ŋɔ maa shɛm maa. Eh, a ni defend ŋɔ maa shɛm maa. Laa ka o daa defend o Yes, so ka yɛra yaa. A yaa bo. Ka ti ti kpe ka bi nyɛ binshɛɣu. Right now, a dini m-bala maa. M bi deny da a yɛra yɛtɔɣa shɛli. Yes. Bari daa ku ʒini ka bi Yeah. sani video ti ti ka tin daa pun lihi tin daa pun classify n bahi about Salman polo. Tini mi naa daa pun piila yaɣili before ka naan diri ti Ni ya polo yaɣili. Naawuni ala Let me tell you one naa daa pun piila yaɣili. Naa Because yɛla ala binshɛɣu. chɛmi ka o yɛri Okay, nɛma. what shows? Eh, ah, What o daa yɛli yɛtɔɣa shɛŋa bɔhisi daa beni pam daa buhi ba ka a daa ku o bɔhisi. Ka o ku yɛli ti nyaŋ zaa. Eh, Hali o yɛli ma ti ʒiya ŋɔ a yɛli mi nyaŋ. No, ma bi yɛli nyaŋ. Ah, ma din ka a bɔri, ma To bɔri. ti na a yɛli nyaŋ ŋɔ. Ihi, so di bi tu ni mira ŋmɛri naŋgban A yɛli nyaŋ ŋɔ yɛn fom. Ah, no. Bee a bi yɛli nyaŋ maa. Man yɛli mi yaa. Eh. Yaa n daa bɔri o question shɛŋa maa. Yeah. A question maa daa bi timsa and a yɛtɔɣa daa bi timsa. A zaa so a daa yɛli o ti yɛ yɛ ti nyaŋ o n gabi gaba ha n ti gaba ka. No, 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 no. Let me N tell you gaba one ti thing. gaba Let me ka. tell din kan yɛli maa, he explained well. Right now, you are explaining well. Wumo, a di lihi a naan baŋ ni a gba nyɛndi ma Eh, ma bi nyɛra. Because in yɛli Yeah. ya, you are explaining Ma well. ma Dagbaŋ bi nyɛ ti. But yeah, yɛ ti n doli na ti lihi a movie maa. Yes. N yɛn nya a ni explain di shɛm, man nyɛla kom ni bia, ka bɛ Yes. kpuɣi ma kpe kom ni, alizini Yes. kpuɣi ma kpe kom ni nti labisi ma na. Yes. Yɛ ti n doli li na ti yɛn nya yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri, lala Good ka n yɛra simple. maa. Mari sari naan maa, mari ka naŋgban So yɛ ti yi ti kana Eh, ka bi nyɛli, eh. a yi ti wum history ni piɛbi kona shɛli, Kona shɛli. tinim be nimaani Eh, maa. to a ti wum piri, a wum pi pi piri. Ɛhɛn. Eh, di saha piɛmi ka ti piɛbira. Di saha nyin ka ti gbahiri chani Eh, maa. to ti ti gba ti gba gbahira maa. Ma ti kpɛ ti gba vi n baŋ a bɛ shɛli polo. Ti vi baŋ a bɛ shɛli polo. So a ti wum piɛbi piri, a wum piɛbi piri. Yɛma, di niŋ a maŋ zamba. Ai, Take him note. Na bɔ maa ni defend o poster maa shɛm maa. yes. Eh? Yes. Ka zaŋ li niŋ a mind ni. Yes. A yi ti kpɛna o sinii maa, yom Yes. 40 Ghana cedis maa. Yes. Ka kpe n kana ti ʒini n yuli film maa viɛnyɛliŋga. Yes. N n gbahi binshɛɣu kam zaa sa ka ti lan labina nti yɛli di yɛlimaŋli. Yes. Dagbaŋ ni film maa yaa, eh, ni Dagbaŋ kaya mini eh, ti taɣada mini binyɛra. Di yaa yaɣiya ni ti niŋdi fake binyɛra tiri li. Di zuɣu yaa, ti yɛn dolindimi nti yuundi bee zaŋdi lahibali shɛŋa tiri ti maa. Binshɛɣu kam zaa din be din ni ti ni gbaai li na ti yɛli ya. O ni ʒini kpe maa, o kpaŋ o maŋa n-explain o poster maa well. M mini a zaa bi lihi o film maa bee a mi li? A ʒi li, n gba ʒi li. Poster ŋɔ ka ti na nya ka yɛli di yɛtɔɣa ka o mi ka n ti yɛn ni ka lala ka chiri zaŋ hujanima na burhaanunima nti zaŋ n-ti ti ka ti lihi kaman like yaa wow o explain ya well but doli ma na ka ti chaŋ Picona Gardens bondali n-nyɛ li maa? Yeah, kula Saturday shɛli n kana. Saturday 21st m-bala Yeah, boo? 21st. Bo saha ka di ti yɛn start? Eh, so a ni yɛli maa di tu ni n gba yɛli a bɔri Nation fans maa. Ti explain o ni bɔhi ti maa ti gba explain la viɛnyɛliŋga zaŋ ti o. Ti yɛlimi ya ya ti ni niŋdila traffic ti niŋ poster maa yaa ti zaŋ a mi ni ti zaŋ a mirina ti maa ka kahigi ti ni bɔri yɛltɔɣa shɛli ti zaŋ message shɛli m ma dariza m ma talahi kaman m ma daanfaani ni nyɛ shɛm n zaŋ ti a. So lala ka ti bɔri ti ti poster maa nyɛla traffic traffic traffic. Agric traffic ŋɔ bee Pata bicycle dini maa. Naɣ red card. Eh, no, ma ka red card wɔ ti lee yɛra ma an yɛ shɛm ka ti ni yɛra ŋɔ. Asana because a yɛtɔɣa maa zaa laa ku niŋ zaa ti ni pun mi a ni kpɛrina kpɛ ŋɔ. Chaɣ nyɛla binshɛɣu. Ti ni paana kpɛ ŋɔ. Chaɣ nyɛla binshɛɣu. N waya eh. Both sides maa n baɣa ka No, baɣa bɛni. iso ni. No, Salman niri nya. When somebody explain Eh, no, well, no, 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 Salman niri nya. so explain well, a ni nyɛ ka n zaŋ ti o. Kamani a explain mi, No. a explain mi n ti nyaŋ ma. Amaa a nyaŋbu zaa nyamiya ka ti kana dundɔŋ maa ni n-ti shiri nya n defend poster maa shɛm maa di be movie maa ni. The movie is touching because sokam mi ma mini bia yɛtɔɣa. Yeah. A dii ku tooi chaŋ ti dii ʒɛya n-dii booni m ma bee n-dii niŋdi m ma, m ma, m ma, m ma ka di dii leegi binshɛɣu din niŋ bini ŋɔ zaŋ chaŋ ma mini bia sunsuuni. There are so many things. Eh, there are so many things. Ti mi niŋdi ti movies maa, ti niŋdi mi ti educate niriba. So a bɔri maa must educate people. Amaa just bɛ yɛliya ni o ŋmaagi m ma zuɣu ka o dii chaŋ ti ŋmaagi m ma. No, ti ku ti ti niŋla ti ni doli kpe bini maa puuni yaa gba doli n na ka ti ti yuli li n-nya nya di viɛla ka ti kpahi nuu ti o. Di mi bi lahi viɛla ka ti yohi o. Eh, paami n zuɣu, m mini a zaa zuɣu ka n zabiri maa. Ka nyini zaŋdi a laɣiri dari CD maa. Di tu ni a ŋmɛli ka wum di nyaɣisim. Filim viɛla ka ti bɔri ni ti niŋda bee ni bi niŋda, dini n-chɛ ka ʒii ŋɔ tatibo nim maa ʒiindi maa. A bɔri maa, a fans yɛlim ba ni bɛ di doli a bɔri mahim nation ni bɛ yi ti kpɛna ka filim maa bi viɛla, ban yɔhi ma. No, ti ku yɛli ba lala. Di mi yi ti viɛla, ban kpahi nuu No, ti ku yɛli ba lala. A bɔri maa nation like a yɛn yi ku support ti shɛba maa Naawuni zuɣu support mi ti lala. So n ka yɔŋɔ ŋun ni tooi bench ti ni o. So mi n ka yɔŋɔ niŋdi sinii Naawuni zuɣu ŋun kam ku niŋdi sinii o dola ti ni naba lɔŋ ni. A bɔri maa nyɛla Dagbanli sinii nyɛvili. Lama n lee labimi yɛli lala program ŋɔ puuni. Okay. A nyɛ Salmanu o sinii maa o yi niŋli nyaŋ ti na maa eh ti ni pahi suɣa ka chɛ film actor di saha ti lahi ʒi man mini Salman ku tooi kpabi binshɛɣu puuni ka o nyaŋ ma li. Okay, let me, it reminds me, let me ask you one question. A daa lihi Salman film? Yes, n daa lihiya. A daa lihi N daa be film maa? dundɔŋ maa puuni. But A man daa nira nyɛ from the beginning to the end, n daa from ku the n daa ku A to ʒimi the ka bi Z. start binshɛɣu kam hali ti naai. N ti naagi. Yes. You understand the movie well. No, no, man daa bi understand o ni bɔri binshɛɣu maa. Oh, a bi understand o ni Man daa bɔri bi binshɛɣu. understand o ni bɔri binshɛɣu because man gba nyɛla No, actor. movie So ka nyɛ maker direct. nya, movie maker No, no, nya, eh. no, at the At same least time, lan mi la yɛlim director. yɛlimi So yeah. no, n ŋɔ ya. Yes. A mi No, direct no. ka mi binshɛɣu kam. Yes. But yeah, So o mi la at least content yeah, ni chani at shɛm. least yeah, at least yeah, a yɛlima ni o niŋ mistake. O o Shapolo fine. Amaa di yɛlima ni kama like Wumma. yeah, you didn't understand the full Man ba movie. understand it. Ma ala abe the person enforce ma kan yɛ ka ma understand ya. Ni ba understand binshɛɣu wala kan yɛ yɛ So ba even understand. single scene. Man daa ba understand So o shɛli. film maa puuni no scene is important No, no, bogus. to the society. Bogus. Eh? Fi pam binshɛɣu ka o ʒi. You see, I mean, yeah, binshɛɣu ka o ʒi maa. Aya, there is one thing shɛli m-beni. Okay. Like, o daa malila two storylines chana ka Yeah. bi mi o ni sɔŋdi shɛm n-nyɛ o ma n-nyɛ o paɣa. Okay. So ka o tiligi ti o bi mi o yɛn gbaarili shɛm. Yeah. You see, di daa turi sali maa n-yɛli ti yaa, a bɔri ma m mina competition a ti ŋmaami yurilim story. Yeah. But not ti ŋmaami ma. Di daa tu ni o yɛli ti lala. Eh, but yeah, n malila problem luɣi shɛli polo. A yi yɛli ma, a yi yɛli ma ho, a yi yɛli ma ni ho, ni a bi understand the whole story. Yes, Di m ba niŋ ma understand. lahaʒibisi pam. Because I Let me tell you, ni- because mani, I understood the No, no, I ba understand it. I understand No, no, it. I ba Ah, wula, understand. mani nya. You see, so that's why I can say I belo polo ma. Oh, no, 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 no. Sin shɛli daa Let me yina. tell you No, one picture thing. shɛli daa yina. Ban lihira, eh, Picture shɛli ban daa. lihiri lihira, ban daa lihi film Aku maa fo ka lihiya. yɛli. Eh, wumma. A gba fom ka Ban yɛli. daa lihi film maa lihiya, eh, a yi bɔhi ba pam ka o yɛn yɛli a yɛli baŋli Eh. o ni yɛli a yaa if there is a mistake but the movie is understandable. No, they can't understand it. Understand but wula ka o kpuɣili wula ka o naali. They can't understand. They can't understand it. Wumma sin shɛli daa yimina ka vi gbaŋ min kaman like n daa zaŋla n daa zaŋla eh, like eh, bini n taɣisi n ninni. Understand it? Okay. Sin shɛli ku yina chana ka Salman gari n Okay. chana ka so yina na ti ni hey O ku Salman yɛri binshɛɣu ŋɔ din yino movie maa ni. Ka O ku yɛri shɛli ŋɔ. Fom kaman yɛli. Ma bia wumli viɛnyɛla. Yawa, ka di lahi di gari niŋ hey Salman sheeje ŋun Naawuni pahi na ya. La? Yes. O ni tooi shɛli Naawuni pahi na ya. Yes, that means di bi zibo, di ka o shɛli. Okay, good. Fine. O daa chaŋ niŋ Salman amma Yes. ka o di darigi cheegi o singlet. Wow. Eh, n di darigi cheegi o singlet. Yes. Ka di yiɣina ŋɔ n ti gbahi. Eh. Mai afa ŋɔ bo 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 Nimaani a mi ni hankali beni. Hankali shekara. Hankali beni. Bo bo nyɛla hankali. Dina wuhirila ninsali yaa ni a di tu a kpee ma di ku pa ŋun sali maa ni gba hankali shɛli din na be di puuni m-bala. No. So a yi tu ninsali ma eh di tu ni zaligu diya bee lala niri maa yi mali a yaa. Ka Dagbamb yɛli yɛltɔɣa shɛli yaa ni ŋun ka yaa n-lari o ba turi. So ti tani teebuli maa di yɛn nyɛla ŋun ka yaa n-lari o ma turi di gba beni. So laasi maa biɛɣu di chaŋ ti gɔhi kaman kaman wula bo ka di niŋ bo ka di niŋ ka o It tells you that it tells you that first o generally o na zabirila manim zaa zuɣu. A mi binshɛɣu. You don't insult. A mi binshɛɣu. Eh, di bi tu ni a tu ninkurugu. Ba a mi binshɛɣu. Ma maa ninkurugu m-bala. N yɛli ma Naawuni zuɣu. Yes. Eh? Din maa gba bi mi. Oh no, like yeah, like yeah, sometimes yeah. Because a ni mi sini, ba ti ni yɛli tɔɣa shɛli la, a gba naan yɛli di viɛnyɛla kaman mi bi wrong ka o niŋ li. N ŋɔya. So yeah, ti Dagbanli puuni. Even though in the wrong, abaabo wrong yi ti be shɛli polo, right gba be ni. Bɛ a ni yɛli ni film maa zaa, di chɛ ka n ku saɣi ti a No, la paɣa so A yɛli ni film maa zaa. Ma yɛn mistakes maa. O bi niŋ shɛli polo ka di nyɛ right. Ka so ku kpulim o ni ku ŋme ŋmani ninsal nyingoli. Wumma ti kamina kpɛŋ ŋɔ a poster maa zuɣu. A ti ni yɛla mata ma. Not to criticize. No no, o yɛn to a yɛrimi a ka di yina. A nyɛ bo. A yɛrimi a ka di yina. Not to criticize o movie maa. A poster ŋɔ zuɣu n chɛ ti. So baŋ yo. A mi defendili. Salman fan Ka Salman. The cat progression. A defendili. So o nyɛ Salman fan. A defendili. A defendili maa. A defendili maa. Ti saɣita. Di ka problem Ti saɣita a poster maa. Di ka problem shɛli. Ti saɣita a poster maa. Ni di niŋ right but ti ni yɛn stampi di zuɣu ti saɣimi ti lihi o but ti ni yɛn stampi di zuɣu shee ti doli ti yuli a film maa Eh, tini bi yɛli so ni sori kana o a nyɛ bo ti yɛla ti kana ti yuli li n naai nimaani ka ti yɛn baŋ kaman like ya a shiri defend a poster maa well bee a bi defend eh, ti defend ya to ti defend ya mi wumya bo review vaa ka a ku be maa di ku chɛ biɛla m ba maa o di yɛn deei la red card o ni niŋ wula o ni bɔhi VAR question maa VAR bɛ bi bɔhiri o bɔhisi eh a bɔhiri o bɔhisi o ni ti a yellow card bee red card so review VAR ka a kuli yuli maa Fofana kuli chiri n zaŋ li ti a ŋɔ a bɔri maa n ʒiya ŋɔ ŋuni n-nyɛ a bɔri maa nation nim zaa sa boss Di zuɣu o ni zaŋ o puuri sɔŋ bee o ni mali yɛtɔɣa shɛli ni o zaŋ ti o fans bee salo zaasa ni bɛ daa kana ti tabi sɔŋ o shɛm Pikona dundɔŋ maa puuni ka ti zaa nya kpaŋmaŋ shɛli o ni yɛri maa ka lahi yina ti yɛli niriba li o ni kpaŋ o maŋ shɛm bee o ni bi kpaŋ o maŋ shɛm. A bɔri maa din ka a mali ni a zaŋ ti a fans ni salo zaasa ka bɛ kpɛna dundɔŋ maa ni ti yuli movie shɛli a ni. Yes tin ku yɛn puhi shɛm nyɛla kaman ŋun kam zaa lihiri ti ŋɔ ti puhi a viɛnyɛliŋga naan ku ku saha doli ti video zaŋ kana hali ni zuɣu maa. O pa baŋ yɛlimaŋli. Naawuni yuri biɛla bɛ alahi ti ni confuse o labisina ti polo. Yellow card ka n taai maa because n bi baŋ yɛlimaŋli ka a yɛli ni n baŋ yɛlimaŋli n yɛli a mi yɛ ti nyɛya a ni explain shɛm maa amaa ti bi stamp li so n na bi baŋ yɛlimaŋli yellow card ka a deei maa. Tɔri pa taai so ti ko n yɛlila kaman manima paɣa kpaŋdi o maŋ biɛhigu ni pam doo kam ŋun kam be o nyɛvuli puuni paɣa n dɔɣi o so ti bɔri ni ti yɛli manim talahi ka ti yɛn suhi Dagbamba, Zabaɣisi, Ŋmampirisi, Nanumba, ŋun kam zaa nyɛ Dagbani movie fan, ti yɛn suhila sokam zaa. Goli ŋɔ 21st ka ti booni sokam zaa Pikona Gardens ni a kana ti nya Abɔrmahim latest movie maa, m-ma competition movie maa. Abɔrmahim ka size the northern movie industry puuni. Ti lola bɛ captain hali ni zuŋɔ. So mi yɛn kana yɛn deei ti captain title. Ti kɔŋ rule ba mi almost about 40 years. Ti kɔŋ tam bi ti bee shee. So n suhirila sokam zaa. Asibiri ŋɔ kuli la asibiri ŋɔ ka ti booni sokam zaa ni sokam zaa kana ti tabi sɔŋ Abɔrmahim mission ka di chaŋ zuɣusaa. Koliva ʒiya, so Pikora Gardens, n zo maa daa kpɛya, ti India doo maa daa kpɛya. So India doo maa mini ni daa kpɛ maa, o daa yili o India nim maa yila maa zaa. Naawuni yiko so o ti deei bɔhisi viɛnyɛliŋga. Naawuni gaafara. Eh, chika n chipi kpɛna bɔhigu o daa yɛliya n teemi o daa ti ʒini kpe ka yɛli ni a premier maa ni ni o daa n beni hali o daa n duna stage n-ti che ka a ti o title. O ku tooi o ku tooi duna ti ni stage. O ku tooi duna ti stage. Hali mali ti duna ka n ku. So ti kabi duna wula? O ku tooi kabi ti ŋme o shee. Naawuni ka yaa o du ti ŋme o shee. Ti ni bi bɔri o ti ni a ti ni bi bɔri o ti ni premier puuni. You see, o yi wumna ti ni bi bɔri o. Naawuni zuɣu a ŋma ʒiri. Ti ni bi bɔri o. Because a daa be o premier maa ni. Ka o nya ma bee? Eh? O daa nya ma? A daa niŋla ninja ka bi nya still. No, no, no. So ti ni bi bɔri o gba yi bɔri ŋun niŋ ninja. Ni jɛni darigi yɛltɔɣa ka daa soli di bɛni ni a ti so premier ti niŋ ninja zaya. Yes. VAR daa na gbaagi a VAR bi gbaai ma shɛli. VAR gbaagi a. Ayi VAR ŋɔ maa yɛn yɛli ka VAR kuli mali maa. VAR daa na gbaagi a. VAR bi gbaai ma ni. A mali soli ni a di chaŋ shɛli polo n-ti niŋ visible ka niri sokam zaa nya a bɔri maa. Ŋun kam zaa daa be nimaani zaa zaŋ ŋɔ VAR daa gbaagi o. Wula VAR daa gbaagi o? Ka ko so ka VAR ŋun yɛn yi gbaagi o n-ko. A daa niŋla ninja. N po Naawuni zuɣu man mini a man like kaman kaman like wula ka yɛn yɛli maa m mini a kana nti nyahigi taba ŋɔ kaman bɛ mi ni nyini m-bala. So So a daa bɔri ni a baŋ maa? Ni yɛn baŋ ni nyini m-bala, a mi a viila a ninni wuhi so ka bɛ zaŋ a ti yɛli ka bɛ yɛli li stage maa zuɣu ni nyini n-di bɔb ninja zaya maa. Ma yɛn zaŋ o ni tooi bahi bɔm. Ti ni bi bɔri sɔŋ maa m-be maa puuni. So ti ni bi bɔri o, wumma, ti bi bɔri o, ti bi bɔri o. Tini bi bɔri o ta tini bi bɔri India nim tini bi O mi yɛn kpɛmina. O ku tooi kpɛna. O kpɛna. Din maa VAR ni gbaai o. Dim daa gba pun gbaagi a shɛm maa. Din maa din maa tin zaŋ VAR nim chaŋ ni maa. Ɛ mari n gbaagi a. VAR daa pun gbaagi a mi. So di gbaagi o gba ni tim. So zama gbaŋ o zaa ka VAR ni kɔŋ gbaŋ ko wuli bɔga. Eh because a daa sɔɣim kpɛna diɛma maa ni. N ti tom niŋ ninja ʒiya so bi miya. Hali ka MC ti baŋ li ka announce li. Hmm? VAR daa gbaagi a bɔri man for o ni kana so on day two yellow cards because wula ka a yɛn niŋ ninja chaŋ ti kpe so show ka so bi miya mi o ni zani maa ni maa. It could be Boko Haram bee eh eh to di bi tu ni n di boondi eh eh laa yuya programs ni amaa din kuli beni nyɛmi ti yɛn wuhila yellow card n ti pahi di saha two yellow cards n bala so match dibaayi a bee ŋme zuŋɔ bo 4 days n chani o premier maa bee 3 days 4 days a nyɛ biɛɣuni ni dali a bee niŋ yellow card n ti pahi yellow card maa two yellow cards n bala biɛɣuni ni dali a bee niŋ movie binshɛɣu ti nya ti nya dibaayi ti nya ka a niŋ movie binshɛɣu biɛɣuni mini dali VAR ni lan gbaaga eh di zuɣu yaa di pa ni the next bini ŋɔ ka a ni tooi niŋ binshɛɣu yes Aborimal nation zaasa chɛliya yi suhu yubu eh ti baani o mi o yɛ o bi niŋ din tu kamata n tiɛha a ni lihi maa mani mani VAR review VAR ka a ku yuli maa ti kpamdiya jaande ni doli ti kpɛna ka ti ti yuli Aborimal show maa a ti wum pistol ni piɛbi o show maa puuni nyin baŋ ni gbaabu ka ti gbaai maa ni ku ʒi a jishee maa ka mini kai gbaabu bɛni nimaani maa nyin gba yi zaŋ maa zuɣu a nini yuli n nyɛ nya a ni nyɛ binshɛɣu ti ni gbaai maa bee a yi bi nyɛli ti ni kana ti ʒini kpe n zaŋli wuhi a ka a nyɛli bɛ ka a niŋ zinchili KFTV zuɣu ka ti mali program ŋɔ tira maa man Abdullahi Fofana kuli chiri man Abdullahi Yusuf kuli chiri a ni tooi boli ma Fofana a mi ni tooi boli ma Burhani ba ʒini n-nyɛ n producer zuŋɔ ŋuni n-lahi nyɛ n camera man ŋuni n-kuli ŋmahindi ma ʒina maa ka ti niŋdi bini maa Naawuni ni ti zahim suma.